Muy buenos días, mis queridos niños, estimados papitos. En este maravilloso día, martes, vamos a realizar una actividad muy interesante para nuestros pequeños. Pero antes de empezar, vamos a cantarle a nuestro amiguito, el señor Sol. Hola amiguito, dime cómo estás. Dime cómo estás. Todos juntos muy contentos nos pondremos a cantar. Todos juntos muy contentos vamos a jugar. Toca la guitarra, toca el violín. Toca el violín. Toca flauta dulce, toca el piano. Muy bien, mis niños, lo hicieron excelente. Ahora, mis pequeños, continuamos con nuestra actividad. Estimados papitos, para nuestra actividad nos acompaña nuestra amiga Panchita. ¡Saluda, Panchita! ¡Hola, niños, queridos papitos! Hoy vamos a realizar una actividad muy divertida. Muy bien, Panchita, entonces usted se sienta aquí y va a observar cómo trabajamos nuestros niños y yo. Pues bien, papitos, estamos en nuestro ámbito de aprendizaje del descubrimiento del medio natural y cultural. Y yo tengo aquí una hoja tamaño A4 y nosotros, papitos, vamos a salir al parque, a un lugar abierto y vamos a recoger hojas con nuestros pequeños. Miren, yo tengo aquí mis hojas, tengo 3 hojitas y colocamos goma en la parte posterior de la hoja y vamos a ir pegando las hojas en la hoja de papel bond tamaño A4, estimulando a nuestro pequeño a que realice la actividad, papitos. Miren, nuestra actividad es esta. Así va a quedar nuestra hojita de trabajo con las hojitas que nosotros hayamos recogido en el parque. ¿Te gustó la actividad, Panchita? Sí, profe, me gustó mucho. Pues bien, papitos, nuestro objetivo con esta actividad es que nuestros pequeños identifiquen las características físicas de los objetos de su entorno mediante la discriminación sensorial. De esta manera van a desarrollar su capacidad perceptiva. Queridos papitos, estoy segura que esta actividad la van a realizar en casita y nos van a enviar las fotografías diarias. A continuación, vamos a escuchar, para reforzar nuestra actividad, una canción a la naturaleza.